E whaamalo atu na ngā rurue I le nei fo I asa tofi e si mai le whaafonga e se whaapoponga fo I le nei o tala mai Australia a Radio Samoa. O lo lango malo si Australia I le whaia loa o se whaatataua malo au whaatasi o se UN Resolution I a whaamuta I loa I le teminei le taua I tutono Gaza. Whaopopo atu ai Australia I isi ma watunu o le rarangi lo lango lea fuafuanga malo o whaatasi e le ngata I lea wa lango fo Australia I se tasi o whaatataua malo o whaatasi e winga I le ngā luenga le UNRWA po le United Nations Relief Agency ma te te ai ia Israelu I lona whaasaina o lea whaanapaptonga mai le tuinatu fisosoani I Gaza. O Amerika ma Israelu lo te te I lea resolution a o le suyo Australia malo o whaatasi o James Larson wa ia whaeroe le ABC e le ioina Australia mea uma ua fōlasia I resolutions nei e uiolo o tuuina iai lana lango. Wa saunora te tai re tua ngai Australia nei o Peter Dutton e te tau ona na o le fua lava Australia e whaadea lea I le Harbour Bridge I Sydney. Whai mai le 7 News wa whaia ia whaamtaranga re ita I le mai o ni nei aso tanu na ia whaeroa na te le tūra I lumo se fua tangata a poliki pe a whaia tala noanga ma tu stala pe a whaia whiriwhiri o ia e whai mapare mia I le tausanga fau. O iuni le rua whenua na sui ai le fua New South Wales I lungo le lalo papa I le fua a poliki I lalo le whainga malo le premier sa iai o Dominic Perrottet. E amata mai le vasa nei a e whaile whaamtalanga a Dutton I le Sky News o le a le tūla I lava I au tafo se fua tangata a poliki ma Torres Strait Islanders pe a whaia ni whaatara noanga matu stala pe a tūla I mai o le pāre mia I le tausanga fau. Pe ta iwa ia whainoa e te tawana tasi le fua e tu whaatisia o mai tangata. I sana whaatara noanga I le so ua fōringa wa ia saunoa I te tawana ave ese mai le fua a poliki mai le ala lau papa. O lana mau pe whapewhea o na tasi Australia pe a whai e lua I tu ai ngā fua o loo whiriwhiri ai tangata. A mai a ia e whaarorongia tangata a poliki ma Torres Strait Islanders ma la tau fua ai re o le tanga vai lea o le atunu ua toa. Whengai pele I tui mātua Australia ma winga lolo wao le tau I le so a o isi whae tua whengai mana malo se le bevela. Whaelo mai le sui sini o le wae tau Angus Hines o le bevela e whaalongo ina le tui mātua Australia I le so e awhai storms I le tui I se sae o Queensland pa pena foi ma le tui mātua Western Australia po Australia I se sifo. Ma mawhati munga le ato ulu I Queensland ma winga lolo wao le tau e whapea fo ina marai wa le Cairns e ma mawhati munga I totonu o le lua I tūlaa. O Perth na o atu I le whasa fulu tike wile bebela I le aso ana nafi ma o le a wha o peo na bebela fo I le so. Whautua ina tangata I a mautinoa o lato maua li pote o pito na tamai o le tala o le tau I taimi o le aso I a si le fiai ni tūlanga e te tau una nofo sauni iai. E to orua tala vauna po ina leo I le tāwana leila mai le tui sisi fōsini I le mai o whaalamilave sa whaonga ai se whana su sunuina o se taavale ma se taavale na lavea mai talitonu leo e whesota I uma ia whaalamilave. Na tau mawhai leo tau fiatu se taavale lanu pae Rooty Hill po le tau le lua le mawea na leila pe ita ia le ituane ma amata I loa matulinga. Na whai una ua lavea le taavale lea so atuai ma seisi taavale sa paka I Willis Street lava I Rooty Hill. To olua ali ita I se fulfitu tau sanga na iei tonu o lea taavale e le iei stasio I la ua na whaamnua lia. I ni nei minute mulimuliane na wala ua nei le psosoani whaavave I Football Drive I Bunkerbo Barrowby ma watu iei se taavale wa susunuina. 20 minute mulimuliane to e wala ua fo I leo I le taulanga whaatau a Mount Druitt ma ilo ai whaailo oni polu whana sa ta whana I se whamalama o se pisinisi I le taulanga whaatau. Isu e ngā leo na whaia mai le tau na lila wa whailo ai e manatu nei whaalawelawe umai tolu e wheso tai. O lo so soani nei la le awari ina pu ina I leo I le whaia o su e ngā I nei whaalawelawe uma. Ma le tala muri o lo ngā lue nei lau whainga nuenga le meta e toi whaafo I le awaunanga e pēna masa nei lunga le Facebook ina waria e se whaale tonu mai le babao na lila wa fiai whaso ta inga I lunga le Messenger ma le atu ina mai ei ma se whaalinga pe a mai a ngā nuenga o lo whaia. O mai ono whaelua mai sa lato whaalinga I le tai awa na lila o lo o wasila fia le whaale tonu ma lo ngā lue nei le whaale leia.
Whaamaunia fo i lo au fiai malu i tu lau wha pisinisi, e wha maili pote lo au fia fo i le Instagram o le WhatsApp, Messenger ma le Threads, wha mai po le afo le whai le babea ana le la taimi Australia na amata maita winai le wha le tonu lea i ia au o nanga. Ia o tala nana Radio Samoa mo le neia stofi manuia ngā nuenga o whenga iai. Radio Samoa. Taslima i watonu amo. Nā pata inga lona lua mō mātua o Pepe Fong. I le taimi nei o loo whaatupula iai le talivivini i Aotearoa New Zealand. E silon pipisi mai mawhai o lamati ai Pepe Fong whaatu a whananau mai. Ai mai se lava i le ono vai aso mō mua o le tu e ina ma le tina au la ititi tele mō le tui. O lea a whai o le tina po se tausitama caregiver. O le whai o le tui pui pui o lau Pepe mai le whooping cough i le taimi te tau, o le awala sili le nae pui pui ai mai le PCA infection, ma whaiti ai a fianga o le wha mai. O tui e le se tutongi mai whai a ono vai aso le matua o le Pepe Fong, o na tue whai le tolu masina ma le 5 masina. Ia wha so o tai lau fo mai masani e wha mau pe poka aso mo tui pui pui. A whai o misia le tui mua mua lau Pepe, po tui uma, a wal popole ai tala noa lau fo mai. Tātou pui pui a tātou oloa po taonga sile o na tāua. Tau tua nā le tui pui pui, immunize. Tala noa lau fo mai whaatua tuaina i se taimi vave. Afia maua sosa, Omega ka, Ianga noi moa, Omega ka, Sagale tau mo fie, Omega ka, Fili mai loile Omega ka. Omega Cars, lua selau Diabetes Drive i Manukau, po le telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega ka, Umalole keisile Omega ka. Ta lofa Samoa, wala tamaile Christmasi. Tele whaapitoa a le Papatoetoe Trading Center. La tau te whaatawina mai ma whaatawina atu mea whale fau ma second hand. Maua pusa tu, moenga se tino foa. Ma le telo isi mea whale. Susu mai i le Papatoetoe Trading Center. I le iwa Rangitoto Road, Papatoetoe. Pe vala au le lua fitu valu tasi o valu 5. Lua fitu valu tasi o valu 5. E silia ma le se laufale o loa i Samoa e ma whaiona whaanga i le talofa voucher mo whaatanga alu a inga. E le atua lava se 5 milu te lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunuu. Ai tau nuu i telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E ma whai fui ona tungi e tuai le cash power wha pēle pili o le vai iso o se taimi. Angai loa le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mo loa inga i Samoa. Mo nisi whaamtalanga vala umaile o lua tasi o valu tolu tolu, lua tolu, po le info@pacific40.com. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, i o loa e whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toi anangata, e mawai moenga ngā o si tutona New Zealand, wha apea se tino fōa le potumalo lo, lau ai manafoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa i le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road i Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu se lau, lua, 5 whāwalu, o valu se lau, lua, 5 whāwalu. When you shake the radio Samoa, lua mai, mashi mai, Radio Samoa, tasili mai, batulu Radio Samoa. Prepare for launch in 3, 2, 1. Wind up, DJ. Wind up, I'm a prodigal. Wind up, hey. Wind up, I'm a prodigal. Dear senior Santa Claus, I think I'll tell you what I would like for Christmas, and I hope you won't forget. I only wear the peso that I can every night to get my senorita something for Christmas time. I don't believe you read the card last Christmas that I sent. You come to see the gifts across, just read it and you went. Dear senior Santa Claus, I beg me understand. Sometimes the buzz don't come before you're rich, the Rio Grande.
that I sent. You come to see the gift girls, just read and then you went. Dear senior Santa Claus, I beg me understand. Sometimes the boys all gone before you reach the Rio Grande. Wind up, wind up, wind up on my body, girl. Wind up, wind up, wind up on my body, girl. Wind up, wind up, wind up on my body, girl. Wind up, wind up, wind up on my body, girl. Wind up, wind up, wind up on my body, girl. I don't know what I'll buy for her. I think I'll buy the rose, so she can wear in her hair most everywhere she goes. Please, Senior Santa Claus, this Christmas be so grand. If I get myself to buy ring or my low little saint, I don't believe you read the card last Christmas that I sent. You come to see the gifts across, just read and then you went. Dear Senior Santa Claus, I beg me understand. Sometimes the balls are gone before you reach the Rio Grande. It's about to go down. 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 Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible say, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. While shepherds watch their flock by night and see the bright new shining star, then hear a choir sing
wishing you all a Merry Christmas and a Happy New Year. To my Angela and Brenda, my wife Leonie, my mom and my dad, brothers and sisters, my friends and my fans all over the world. Merry Christmas from Levi, Yopu, Taleni, Rosetta, my manager and producer, Billy Yeru, Vision Recording Studio, wishing you all the best from Isaac Pula. God bless you all. Silent night, holy night, only sky, only bright, round young virgin and mother and child,
Malo soy fua, o si fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwatolu amo, se kia Radio Samoa. Samoa, le nu'u o te nofo ai. Pe wha pe whea, na ngalo atu o i lewa ai. Samoa, o le penina, o te fia fia i ai. O solela, susulu mai, ma o mana tua ai. La u Samoa, le nu'u o te nofo ai. Pe wha pe whea, na ngalo atu o i lewa ai. Samoa, o le penina, o te fia fia i ai. Hangi mai se matangi, e momoli atu ai. Samoa, Matalasi. Hangi mai se matangi, e momoli atu ai. Alofa i la Samoa, Matalasi. O aolelea, fa solo solo. La poia o na paolo Lona sami i la pe asulungia ele masina Pe wha ape whea na ngalo atu oe a ita Samoa o le penina oe o le vasa pasifika Hangi mai se matangi Se momoli atu ai alofa i lau Samoa Matalasi Hangi mai se matangi E momoli atu ai alofa i lau Samoa Matalasi Matangofie, le afi afi, pe asa vali vali. Lona la lele, ma folinga e whelanu ai. Pe wha pe whea, na ngalo atu olo wingoa. Samoa, o le penina oe o le vasa loloa. Hangi mai se matangi, e momoli atu ai. Alofa i la Samoa Matalasi. Hangi mai se matangi.
Talo falava o tala mai atunu e mamau ma le Pasifika a le Radio Samoa. E momo atu i se tala mai i Amerika ma Lucia, ua iaile talitununga o se tasi o su enga sa whaia e Amerika e ono whao ngā e Lucia se tasi o ana upenga whaasanga i a Ukraine i nina yaso lumana iai. O le tu ai ngā upenga lea o le miso o sira e ile usu e Amerika o se taumo whainga Lucia e talia nea i pea i a Ukraine. Wa toi titi tolu tau sanga le tau a Lucia ma Ukraine le ua fola e Trump o le aia wha mai aina pe aanga i ane le tofi. I le anawali poti mai Amerika, wa whailo aina mua i whana e Lucia le tu ai ngā upenga lea i a November i le aio Dinbo i Ukraine. E le ieni ripoti ni soifua na afiai, pe i taiwhai mai le Pentagon o le tu ai ngā upenga lea i whaingo le Oreshnik mai mawhai na le lele i le mamao e le wā o le 5 selau i le 5,5 kilomita. Mai Suria, wa susunu e tangata o le vanga le rebels i Suria le tunga mau o le tua ao le presidente sa iei o le atunuu Bashar al-Assad i le taulanga sa au mawai le ainga. O ata wa whaamaunia mai le BBC, wa waiai ali i wha upenga ina o pepese ma whaatani o li o le tunga mau o mu. Whaaleanga ina fo i whaatusa o Assad malona tamasa iei nisi vaenga o le atunuu a o wha awa waile wha ailonga ina o le fia o le atunuu ina ua wha atu ila loina Assad. O le amatanga o le basa neina wha iaise whono tanga a sui o le kulupu le rebels wa pesui mai le HTS ma isi wha alapa putonga e pe o le Sunni Muslims ma le Free Syrian Army wha atasi manisi tō tino mātutua mai lea wha aitu ua wha ailo lātu lango ma saini ai ma se marianga e le o wha ailoa mai ai le teminei o nā iainga. I Afghanistan, o le minista mo tangata surufai e le Taliban o Khalil Haqqani o fasi o tia i se whaalawilawe e whaapapomu pule leola i te tono Kabul. E to ono isi na maririu whaatasi umai ma Haqqani ma o ia o se sui o le vaenga le Taliban sa whaingoe Amerika o se tangata whaatupu whaalawilawe whaawau malo. O le stete i salama lewa o latou whailua o latou na whaatinoina leo swainga. E uila wa whaale leia le tūlanga o le puipuinga i te tono Afghanistan, talo na maua e le Taliban, ma nga i e se maivaenga au whaava malo le lua whenua tasi, pe i tai e whaawa o peo na whaalongoina le pāpao pomu ma oso whainga pule leola i le atunu i tausanga te tasi. O le tele o oso whainga e mai le Islamic State o se tasi o fili o le vaenga le Taliban. Mai le Pasifika i Australia ma le Pasifika wa te talaloa ia e whaurulunga o unanga tau leo le Pasifika le ofisa au tū le po le training center i lalo se marienga ma le Soswani Australia mo atunu ua tūra i mai eini vesinga o whaalawilawe whaale natura mai si whaamoemoenga te tele. O le Pacific Policing Initiative, po le PPI, na whaataunu wina na whaangaio ia, ai whaatu ase furufitu māsina, talo na mariria whaururunga o unanga tau leo le Pasifika i le lua pelua tolu, ina ia whaatu wina se multinational unit e whaatupe le lua salau fitu spun miliona tupe Amerika whaatupe Australia. I se sauninga na whai e Brisbane i le Vasanei, whaafetai ai e le komisina o leo o Papua New Guinea David Manning, le vesoso ani tautupe e peo na saunia. O isi atunu o le Pasifika e au fiei tonga sa moma Kiripati e iei fo ia lato marienga wha leo o whaia masaina i a saunia nei por kalame whale awa onga ma mea whainga luenga. Ma le taramurimuli mai Fiti, o se tasi o ofisa wha le tū la fono po le prosecutor i Fiti, le ana wha malo lo le tū mau i se teimele i mamau atu, wa ia tā ua na ofo atu whaalilo e le malo i a teia se totongi po o se payout ina ia wha mawai ai. O whailoa le li o Christopher Pride o se li i New Zealand na ofo atu le atupe i a teia tu se lau 5 whawhetala New Zealand ina ia wha mawai ai ma alufi ai le whai o se suenga i ni tua inga whaasanga i a teia. Whai mai le Radio New Zealand sa te ena Christopher le ofo, mai le ifi awai fo i le whaamsinonga o le mata upu le le vai asa taruai, ma lana whaamtalanga e le ima whaiona ia tūlai mō ia lava, ona o le lava o le tūtau tupe. Wha mai a ia, o lo o mana na o le malo fiti ave ese o ia, o se vaenga leo a lato ufuafuanga e ave esea mai tangata mai atunu i whafopo o foreigners a e sui atu ia i tangata fiti. O whaeloa le Radio New Zealand wa tu watu nei tu wa inga i le whainga malo fiti po le asana tali iai.
Ia o tala nā le Radio Samoa, mai atunu e mamau ma le Pasifika, mo le nei foi a stofi, tatou whailo ai foi mo seisi whapoponga tai au, manuia ngā ruenga o whenga iai, soifua. Tasi limoi watu, amo. La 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 la, oh Sophie.
Talofa Samoa, wala tamaile Christmasi. Tele whaapitoa a le Papatoetoe Trading Center. La tau te whaatawina mai ma whaatawina atu mea whale fau ma second hand. Maua pusa tu, moenga se tino foa, ma le telo isi mea whale. Susu mai i le Papatoetoe Trading Center. I le iwa Rangitoto Road, Papatoetoe. Pe wala au le lua fitu valu tasi o valu lima. Lua fitu valu tasi o valu lima. O le R-Dash Travel, o le company numero tasi le taungo fio pasese mo whemalanga inga i Samoa, whapea le malanga bai i Samoa i New Zealand ei. A whea de loa i le ofisa o le R-Dash Travel, tasi valu lima Great South Road i Manarua. Pe vili mai i le telefoni tolu iwa lua o wha o o. Tolu iwa lua o wha o o mo le R-Dash Travel. Sunga o whenga whakao e lo kawa le fōu maunga Max Ila. Senga o ka amilo e o kilangi. Mo koe foi mai lava i o Tara i le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pa o kawa. A o le me Pico City. E ngā le lua lima ka aladwa i aso le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te moa i ta avale ma pa o tau ngofia i a New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta avale ma le telo isi au unanga. Warren Up Fitness i le na o le se fulu tala pia i wha i loa i eina e wha afafonga i le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walang lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Tala falava Samoa o foi nei o eni ma le tato fale ta vale la wiloa o le car for you. A whai lava ta sa ili sa ta vale, le aise lai sene pe maua le lai sene a o e whainga luenga tu mau, ma le leilo suafa. Whaingo fia lava le ka fo iona fisosoani mo oe, maua tato cashback pe a mana mia le fisosoani. Talofa lava Samoa o a whai le nei o lofa, awa nei ngalo le tato Facebook page le car for you, pe te su mai le matoto atu si tolu se lao Great South Road Manrewa, pe faso tai mai le mato telefoni, over te lau lolo a fitu whaiva na walu pa Fasilimo and po alofa. So fase fua. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Hold on now. Don't die now. Be strong. He said I was born a crack baby, in a plastic bag in the alley, raised in a foster home with no motherly love, and I never knew my pappy. Back in the days when Bobby McFerrin used to sing, don't worry, be happy, Lord. How can I be happy when I don't even know my own family tree, Lord? We are the next generation, we ain't scared to die. The only thing I fear is the afterlife. 'Cause I don't know what's there on the other side. But I pray the Lord forgives me, gives me one more try. Gang popping things, doing drive-bys in anger. Kids going to school, putting fears in their teacher. I need to let them know that it ain't all good. 'Cause the gang was created to protect the neighborhood now. Whether you red now, or you blue now, or you yellow now, follow me now to that place of righteousness, where the only thing that matters is your consciousness. We are the next generation, we ain't scared to die. The only thing I fear is the afterlife. 'Cause I don't know what's there on the other side. But I pray the Lord forgive me. Samoa, le nuu o te nofo ai. Pe wha pe whea, na ngalo atu o I lewa ai. Samoa, o le penina, o te fia I ai. O solela, susulu mai, ma o mana tua ai. La Samoa, le nuu o te nofo ai. Pe wha pe whea, na ngalo atu o I lewa ai. Samoa.
ai ai Hangi mai se matangi E momoli atu ai Hoku alofa i la Samoa Matalasi Hangi mai se matangi E momoli atu ai Hoku alofa i la Samoa Matalasi Ia, talo fa lava le po ia babalunga o le whaafonga o ma le tāpua inga ma malu o Samoa. I le nei po i vaenga o le fiafi o le ua luas ma le 5 minute o te aile tū la e 5. Pa malulu atu ua whaisi tuai te isi o le tātou por kalami. Ia, on onisi lewa fo i o tua tongia le ma alo fia. Ai o te talitonu, nao na matua i lava le leila o whaalongolongo. Ia, ma e hewa i le lau whau malu. I le ngā e o whaiva o le atunuu. I le nei fo i aso tofi o le whaatawhiti o ti ute mga nuenga sanga patia i le atunuu. Ma lo le soifu manuia, ma lo le nangi mama, ma lo fo i le folau i langi ma. Ia, ma lo fo i le whaatotoa i ti ute mautou whaiva lo Filipa sa whenga iai i le nei aso. Ia, ma lo le whaatotoa, ma lo fo i le lampapali. Ia. O tō uma wa ngā ngaifo o tō whaiva le nei aso, ia, wa ngā iatu koloki le kāt, sign off, ia, ma ngā iatu loa le whale. Wha moe, o lo manuia o i lunga le ala tele, langa o lena o tuain mai. E matua po loka whasolo atoa. State Highway 2016, a matatu i manukau nei se ia pa ia leitu langi sifo i West Auckland, o le mea atasi. O le alua ngai o ma le fo i mai. O le taimi lava, ai o le mea lava e tasi. E mua o le savali o le tangata, ma le tangata ti te uwila. I le anu al kaavale, ia ua le whaafitai le tua. Awa, o mea fo i nei, e toftofo si ai i tātou. Ma toftofo i na lou pole vale, a oi loo watuai. O lona winga, ele mawhaila e oe o na whaise vāvenga fo i le e whaapipi i e ngeu apa au pe o le helikopta a e lifi lo e lunga. Ia ma anga i le mea te whianga i ai. Mali e le whapena le whainga o le mea. O no sailo. Ia saunga le mu oe. Ia ma whapena fwoi o nga saunga le mu oe ma istangata. I lunga le ala tele. Le tua sa au wha le lei. I lo walofa ma lo wanga le lei. Ua ma whai o na toi tau nuku ma iei ma le manuia. Ia, ma le saunga le mu. I le tata uofisa whaasalau nei e whaatino. Ia, ma wha ua wai le tutua. Le atau sa vea, sa Yuli Al Harrington tu marvau le lei. La vea. Ia, tata mafuta mautou. O alawa taimi o lo tutoi. Ia, a wale nganga i fo whaiva. O le atunu. Tele mea sa tupu le nei aso. Ai mai se fo i o wha unga lava masaulinga. Whai lau ngā tongi, ia le mana ia le wharongorongo. O le so sa wala wina i fo ia. Whai se tau talanga wharongorongo. Se la una. I le whaunga ale NZIE, New Zealand Institute of Education, ta wala antu i le matanga luenga le MSL, ia pa o le Motivation Successful Leadership, le masani o na tātou whaipaanga. Ia ma whaasalawina fo ia lātou awanoa, ia o uinai ia le whaakon kalate o awanoa e anga ia tuai e avea o ni ali imitabai ta i leo leo o ni tangata whaatau o loa, customer service, preparation to become a policeman or a police officer. Ia whapena fo i lātou e le hospitality and hotel management. O le au whau e tusa maleono se fu. Se i umara i se teimi ia batu fo i se tala mata ngofie. Ona o lo omita mitanga i le aso. O le toa tele o i le hatou nei. O le 5%. O le afo le au whau. O walo mata ma whanau o Samoa. To tele fo i alo ma whanau o Samoa e masani ma taumuni muli tai pea ele au unanga ma le tautua a le Radio Samoa.
Ia whatasi e ma le tō tele o nai ta mā, ma tina mātua sa mātou whailoa i le aso le lai. Le uli nei, i le uli nei, whamaloa i fo i a i lātou sa ta wivi, ia ma whapena fo i o na lātou sele, e whamanuianga, ia ma whailonga o lātou tu spasi, o tipi loma, ia, mā ngā ia tua i isi au onga e pei o le universite, ia po o matata ese, o le tāvua le na o le nei aso, ia, e te wawa ai fo e ai, pe o le tala māsani, le sangi fia o mātua o mai e wha ula lātou whanau, ua whaamria ina i le so. Le anga le me māneia, o le whauunga, ai mau a inga ina, o nei lolea, o au o mai masani, sa tapua ia o whaiva. Sa tapua ia o whaiva. Le aso le neina whaia le tua, tātou te ori ai. Ai se am. A wāfo i ua ia whaia me siri, mō i lātou, mō outou, ma mātou nei, ai mai se le tau sinionga, ia, le sa aloha tu iai alo matama whanau. Whatalo whai le vāna nofo o le tātou tā whatolu, pa ia ma mamalu whaa le malo, ia, whapena fo i o pa ia ma mamalu whaa le anganu, whaa le atunu, ia, ai te nane. Ia māwalunga pēr le vi ingo le tua. I ana au auna pa ia ma au auna tofi o lana ngā ruenga. Ia alo o tau a suasuaile i puvai o le ola. Le tua o le lofa, le tua o le whamaoni, le tua o fusia ai le whau o malo o le ua tātou toe. Wheiloa i lumo le nuu ai le o tua le nuu. Ia, wheiloa i fo i pu e o manu ai le o pu e o mala. Ia, whawhitaile nā le tua. I lo wanga le lei ia Samoa ma na whanau. Ia ma o lātou tau mawhainga fo i a o onga o le nei tau sanga. Ia o tai au le si fo i lau ngā tongi. Wha umo tai au i lau ngā tongi a le tō tele fo i o le mamalu o whanau. Ia o la tātou wawa ai iai matutu lai. Ma mata mapati patia ia le taunu unga o lātou whaiva. I le nei tau sanga lua whelua sifurman wha, ai tātou tile i wha mawai atu i ai, alo ia. Nena, a talofa whapitoa ia tau tau, ta mamtina mātua le tunu, tu a sina, ta whaifia o New Zealand nei, whale o tangata mātutua, ia whapea fo i mauta ngase, o loo whaafonga mai ai, ia mataputapua i mai, makarikari e mai, me tā ua le nā. Ia nai o tātou ta mamtina mātua, e maua le whiwhia, maua le ata, ia, o ina e maua i le while e mua le anganga, le ise po pole vale, ia mau ngasu, e whiawea ia le matangi ma le sabiti, au mai e mai, ma le tēne o isi whamai, e le nei fo i vai teimi o le tausanga, e o tau sisila iai, e le wha i titia, le kale vivingi le e a fuelo o so fai ai ia tangata o le tātou tunu i New Zealand ei. Ala fa wa kau fai kale vivingi umakanga kai Samoa. E mafua sa. O le vivingi o le mea le moa e fai. Ai alanga kou vivingi o le kou wofu e le mea moa e moa. Ma o kou wofu o loke moa. Ko mo al menga renga pisia ka ko I whamai. Patalofa ia te oi lunga le tātou api o Faulinga, the Facebook page of the Radio Samoa, ia whapena fo I le tātou YouTube channel. Please, do me a little favor, a very simple favor. Tango o omi le like button, tango press the like button, and then share our program to all our friends and families around New Zealand and around the world and around the globe. La fui fikari I mai le na vaenga rātou ia. I le sose teimi tātou te wheilua iai. Ia, malei ātou sa vea. Pero o le nganga I fō whaiva. Ia po o le tānoa aba. O me ana. Teimi ana kako kari fōi. Ia mawhai kako ori ma kako story. Whatalo whai atu e pēr whai whātoa e to aitou nuu mailu sa whalau.
mai Samoa, mai Peretania, mai Australia, mai Hawaii, ia, ma so se vaenga lava le lalolaki. O lo anga i mai ele whainga malanga. Ma lo malanga maruia, i lo fo i lo tō lato i le ea, ma le lato i le tai, ma le lato i le ala. Yeah, welcome to Auckland, Kia ora, the land of the long white cloud, Aotearoa. Malon malanga, whamemboe le ambo fo se whilo inga le rei, mana iu tō ainga, uo mai masani, ia, o whanau matai tō lua. Ia, ia manuia lau tā whaonga malau e vanga i nei. Tausi le tū la whono, tū la whono, i le nei e tunu, a whai e te whērua i se tā vale, mai a mea whaingo fie male, ia i sau le sene, a whai fu i te tango fie le tā vale, ia tu ulo tango i le ava manos, ia ma tu ufo i le mea le nā, o le mimi kā i lungo le awala, tā ua e pātele, ele se upa sawe, o le upa pātele na whai asoi, pātele tōwi. Whako a maka ngā, o nā masani i le whionga i le tamapa i le nā waitau. Ia po le whionga fo i a pātele, i le aoa o wina o le ngana a Samoa. Ia, le nā. Ia, ma whātotoa le lei, si au no foi, ma si au ta whao i nei, ina ia saunga le mū, toi fo i Samoa, ai le se mea o pispisi ai lo wingoa, ina ua e soli li tu la fono. Ia matu fo i male mea fo le ta o le malo vale. Ia ina o nā lola ia le meo whare kalapu. Te tala la malo ofu. Ai susu e lunga lo miti afu. Ai le isa upea. Ia na e oso lola ia le e tu lunga le laulau. E siva whaakama inga ai tu ilo mo erika. Ai sumu mai lo o erika ngakai kua lo fuakwa ua. E sulu lo ilu mon. Iwa vai le mele na. Ia tausi le vādu no fo. Alu fo le me tumtumo i tangata. Ia whai lau a mio whatau sala. Lau a mio nā o uinai o e te le whape nā ilunga. Ma e tū ilunga. Ia mai alu e siva ilunga le. O le lafu i o le dance floor. Ia le pole floor. Ma uu au whangu pia ilunga. Nā e te si la fia. O mea nā masana whaia le RSA. E le whaia i nei. E aki ai lo nguku, lo lau nguku i lau me whai i nei. A o Samoa lantou, a mai i New Zealand whaia, mi o ngā wha New Zealand, o le whai wau wha loalo, ia e wha pena, a e wha longa kum kua kaulo ua. Ia me mari e mai lava, Wala au se si o tau a inga sau e watu oe, a leo le nāwa i sau taxi, ia pe upa, Wa tele avano e mawhai ai, ona e alu ma e saunga le mū i le whale. Ia, tā ua le nā, ia wāwhoi. E le lei le maua o e leo loka o e leo. Ai te ua e la bea whāwhu se i se whāna me lave, ia ona e moe lola, ia lei o i le whale mariu. E tātou tele o mana o mia le mea le nā, o le whata malai o mai ai ia whaanoa noanga. Ia whapena fo i mamawhatianga. Ia le nā. Tātou wata mamai ma tātou tā whaonga mai vanga e whaia i le teimi o a Sofia Fia. Ia, mana tua la lea sa matale noa antu male. A fionga le li sa tini si nia. Tu manu wao siki a siu. Tausanga uma. E si i mawalunga lava le whaidu mera o tangata maari liu i lunga o awala. O na o taavale la bebea. Ia le ngata fo ile nā o misa. O mea tutupu ai ia whetaua inga. Ia matala uitanga te le wharemat. Ai maise, ia domestic violence. O vevensi e tūlai mai i le vāuru ngā li matutonu o a inga. Ia oi le awhiaru e ka kia le si le wharemai. A le lokal kama. Ai a le whanau lea le anofu no whamatilu solo po le a whape i o le whairi kirisi masima le tausanga fo. A le ka loka ia mā kua a le wharemai isi.
Ia, o le fautuanga lava le nā, whātātanga la fonga. Ai, nao na tāti atu i o tafa, e te nofo mai mawhau iai. O le teimi fo ia lai o na tele le pisa, o le au mai fo le o tātou holiday pay. A mai le holiday pay o le tina ia nana, au mai i runga ngā ngai mea, mai le holiday pay o le tamaia, sau fo ia whaila na whaasoa, lal me o le mwhai o na tū whaatasi. Ma whai wha le ai se paketi, a wā e wha i le ono vai aso o aso malo lo ma tā whaonga. Whawhiwhea na stretch out lau paketi le nā, ia kawa i le ono vai aso lea, le tupe o le mokesi, le tupe o le rent, o le tātou whatau ina ia tumu le pantry, tumu le pusa isa. O nai snacks ma mea whapena. Ai a tātou toa na i a sa, whaasoso le li ai, o le tupe. O nai o tātou mātua mai lātou o lo whaamuli mai o tātou ainga e whaimalo whātua i le kirisimasi. Ia ma tātou e whaonga ai le Pacific Easy Money Transfer. Mai si lava fo i au o na ngaipe o le Pacific Easy Money Transfer o ma sani ei tātou. Ia, whapena fo i ma le Samoa Money Transfer. Ia mai si lava fo i au o nanga o lo o whaonga o tātou tangata. Le Digicel, Pacific Voucher, Pacific 40, ia, o nanga le nā le tātou telefoni whea bēi. Malosi, o le Digicel, ia, whapea fo i le whionga. Ia, le au pepe, tā la i junior ma le au whainga luenga. Ia, ma le whionga i le pestanta ma le langi, whai malo, muli anga tele. Ia po le whionga fo i hatuala. Alan Stowers, ma la ese o le Pacific Easy Money Transfer. Na tātou i tāle peselea, le RSA. E whamadui atuai i a te oe, au e whaalongo mai lunga o le ala tele, au ave pasi, au ave loli, au ave train, ia whapea foile, au ave taxi, au ave Uber, and also couriers. And in fact, your own private car heading home and making sure that you will be safe and arrive home in one piece. Now.
Elena, le tautua mo oil se ufongo Samoa, Radio Samoa, sfulima i vatolu a mo i au kilani, tau mawhai atu i a le tātou whatalandoanga ma le sunga le nifoma i a Dr. Cyril Fortai, ia ai lo o manui e le teimere nei, a tonu le amwhai o na toi mo seisi a manoa, ia o le a whapena ai, ia o na toi whasota i atu i le tāua tele, o le soifua maloloina, o lo o mana o mia e i tātou. Ia o tātou iai, e le nei fo i vai tau le tausanga, o aso fia fia. Ia. How you there? Pedro Drive Doctors, o le tātou o toi tala pese le whamadui atua iai la tau le ono o ilunga le ala tele le teimele nei. Ai toi sa ili sisi ia madoa, tātou te talanoa atuai, e le sunga le ri fomai, Dr. Cyril Fortai, Maile Bader Drive Doctors. Le pongai na lai ona o sau lo ua lo fa e moni ya o e maleta o fa na a ole wa fasiele ngata ai pupula mata po o fe upu na fai lu mo le fai fe au ole lo fa e o ile tu unga mau I see the low fire, I love mine. Be I for you what you lay man now. Oh, I take to out to oh, fine. The may I tell you, so I only I owe to for ya. We love I
se sunga o te ofo le ai maso au tilo i tamaiti ua matutua le tu ina na o le lalo langi wa e whaamuamua ai o te le whaamasino ia oe wana o le tua a o ole a o joe foki e tausi na yo matua ai sili lo fa ai lo mai be a fai wa ele mana o ai o te tua tu mai fai le me ai te lo so ai ole a o joe foki a ilo ai na be a fa be ole a sui la fili filinga Ia le nā whawhiwhianga sui whiwhiloi o le nei fōi a wauri o le aso tofi o le whātawhiti o ngā ruenga ua ngā ngaifo ia o wale tautua fōi o le tātou o tanu. Tu te masani, tu te fōi wha loto I whale, domestic duties, wai tō te di lava, ia e whangalo fōi a I lātou, ia le tautua a I lātou o lo whātino ina le nā ngā ruenga le nei le whale, Mō nai ta mam tina mātutua o le toast, o le malu o le taiao, o le ti o le uli, o le fuamoa, o le whalaoa, ia, whapena fo se pōlesi a o le cereal la tōwia, e inua I le whala au o le toina, ia, ane ngata ina o nai ta maiti, la tōlo ngafa male ngā se senga o tau mawhitanga, ia, whapea fo I le whanau, o le whamamaina, o maota malawa. Watu le whamalo le atou savea I atou tonda. You are not to be forgotten because of the services you render within our own domestic areas and domestic homes. Ngā ruenga le lei ni te uwhapea. Ai uwhangalo atu o tau. Ia waalisi e fisi alisi ka mai kiki I le suila palap. A lai kau ale ka ngā mea. E le mawhaina tu le lalo tamaiti e si ia mawhaina mea ai e whaatalitali ai ia le au a o onga o le au whainga ruenga o le au ki e pasi ma le au ki e train e whapena le unanga o le tātou atunu nei la na e le mwhai o na whaangaruina o tau o lo whaia le nā ngā ruenga le lei I to tonu o tātou a inga o tau foi ia e anu atu umalawa ia ia whaitionga lea. Whaitionga o le whamai o le leanga o le kuka, a whamai le ui o le kalevi. Patalo whatu Amelia Whamoana o Sarah Mauingoa, ia po Sarah Maumanga. O Opal Jade, a lalo se Fumanria, ia o A.O.M. Chanikara. O Laupamba, Mafusu Anga Unasa, Tuautu, Malol Soifum, we are watching you from Brisbane, Australia. Marietta P, Malol Soifum, we are Coconut Christmas, yeah, Amang, yeah, where I made more ring and a pair, yes, Kamo Kia, Afo, ye, a Koso Soloi, Wayangare, Lungar Kaku, Venako Maikua. To Malo Francis Rees, hello from Sydney, Australia. Talo falava to Malu Lilo Mayava Francis Rees. Toyata Seu Manutafa. Alola soi for Maria. Ya fa pena fo I oilea. Latu malabolo ilunga le tato o omile tato. Press like button and then share our program. Fatalo fatu ya te mane pusa. Ya fa pe fo Katie Avito, malo Katie. O malo tuto tasi, talo falava, malo sui for Maria. Fatalo fatu ila wo American Dave. Fatalo fatu Yuli, alo le sui for Maria. Ya fa per fo alo ese le fono, talo fa alo ese, Maria ki si masima le tausanga fo I ante oe. Ya malo fo I ainga.
Ia, tātou se e mai I Colleen o Corinne Torrell, tālo whalapa. Ngā lole soifua manuia I a te oe. Sau leonge niu afa ese. No, toi e papai le mata upu lea o vevesi nei, ia le tātou o tano. E le awhionga I le Fong of the Light. Ma le susunga I a tui le epa. Peo na utala I le asona nafi. Ia. O lo o whai awhi tau winga na. O lo o tau whono pea le to ino tui le epa. I awhia me. E tau ana wha malolo I le whionga. I le fofonga whetalai. On whapea sa tau whia and detained at the Auckland airport. Ai whai mai le talale. A le whionga le fofonga whetalai. Au. Lea le mea, la lau whi au la ki au wha malolo fua. Pi kou wha lini le fofonga whetalai. O lea lau whi au. Noi, le sau whi au ke ala lai mai fua I a te au, ma le whainga malo. Ia ma le, o ke le a fo I wha mawai. Lai ma rau wha mawai, se mea ngai wha mawai sis. O le matua I poto le whonga whetalai I tali. Ma ata pe o le tau wha lili sole. Ia le na. O le mela na le tu lai mai nei. Ia lo tau mawhai ale lai tu. Ina ia wha pe nao na whai se mea. A o lesi lai tu o le tupe. O le malanga mai o le Fong of the Light. Ai whai tio ina. O le sau isu ngā tupe. Ale maenga wha upwhai. Ma o le malo lava le nā. Sa iau tali atu e wha maana malama ma wha manino le mea le sau duanga le fionga le Fong of the Light. O lona malanga mai. Ele o ia o le Fong of the Light. Awa ele o se malanga wha le malo le na malanga mai ai. No. It is not an official delegate of government. No. They are only the leaders of FASO. Le whaatua I le atua Samoa. O le mele no mai ai. No mai I lalo o le fua. O I latou o sui. O le ainga. O le whaatua I le atua Samoa. E nei malanga mai le whionga tamai tai pāremia. O ia o le pāremia o le atunu. Le ai. Sau o le teitai. O le vaenga whauwhai. O le teitai whono. O le vaenga whauwhai. Le sunga lauli o le maria toa. O le whionga le Fong of the Light. O le sui whai pule. O le vaenga whauwhai. Ma le a inga whaatua I le atua Samoa o tase. Have you got that right? Did you hear that? Wai mana malamala, ia tūla ia leo lo tau whaaleanga. Ma whai mai, I le ta tau ona sau se Fong of the Light. Le ai, la ta ti ale pūlo le Fong of the Light I o le mauta. O ia, o le sui, o le ainga, o le whaatutua I le atua Samoa o tasi. Na sao mai I le mauta whono ma le pāle mene I tia whau, I lalo o le whaamalu, ma le fua, a le pāti whau whai. Ao le vainga lau tele le nā o tau wa toso to e le mata upu. Wa pei lava wa whai e le Fong of the Light. Se mea le hanga ma se mea mātanga. Ma se mea o sori e le tū la whono. Yo tau si lai. O I tua inga mata upu le nā. O le isu le nā e te tau o na wha marama lama. Ma e manino iai. Ia na umai lola ia lea. O lo tau wha leanga. O tau umana. A whai atu o tau na. Na, le tau te whaafonga iai, o mai lava whai tionga. Ma tu I pala le whionga le Fong of the Light. A o loo, ma nino lava au o whala. Lea iu ke le isau se malanga ale malo alo ia. I le o le malanga le ale malo. O sau, o le sui whai pule, o le a inga whaatua I le atua Samoa o tasi. Ata I dane fo I la... O la emo wa se tupe le whionga le Fong of the Light o no whaalo longa I tele o la ainga ngafa mpolo. O la ala le whiau I le tangata. E sau whiau vai po sau whiau malo I le mele a vātu le whaafonga mai le tunu.
E le sau mea iai. Tō o le whangafutalai. Tō o le sunga le pari. Se ia lotu foi o na toe la e leo lona pūlau i to tonu o le mauta. Ea walo ko le anga fua e le vavai. Mai o kaingi whaaloa longa mangi siva o ainga o paolo o ngafa o e masani. Matau iei o la tu so tanga ile a fionga le fonga talai po le sunga foi ile papari tele. Le ala le na o le tā ua o lou mana malama i mata upu na. Tātou wole malolonga foi mai. Ia whatasi ma tātou telefou i vai whanua. Ua mawhai o na aura tula polo kalame le leimo o ia so taitasi o na o le langolango malo si le whale maliu a se alo le atunuu o ese tātupu Funeral Directors i Manukau City. Polo kalame le leimo o e tālo whalam. Le tasi lea o ngā le lei o masini computer. Pe a wha o ngā le lei. Na te tala atu lau i meli o mau mai ei le wha au le lei le nei. Ma le tasi a ua mai Afrika. Ma lona manao. Ia tuwhai nātu mo i tātou. O le anganga fo i leo le po kalaime ia tufa atu me le lei uma mo tātou. E pei lava no moli mauli tuspa ia. O le mea te fuai na atu, e toi fuai na mai foi. E sili le monui o le na te fuai. Nai le na te talia. Ia o le wha manuia lea mo tātou. Ia mo mua mana tua. A whai e te leo wha maoni ma whai se ngā luenga ma le loto a toa iai. A wani e wha moe foi mai se manuia tele. Ma toa. Ai ui lea. Ina wa uma o na ilo masile sile tutoa matala noa e pula i manuia uma laulangi. O lea ua au whaatasi le pulengo manuia. Le toe wha ale leia ma toe wha alaina o lau whea ngainga le nei aso. Sa le whaingo fia o na sa idi se loto e tasi le nei mata upu. O lea wha mole. Awani e wha atamala iai, ma wha pala ma le wha atawina. O le nau ta inga mo oi le nei aso. Momua, ia ta lepe le file mulo fale maulu fale atu, e nofo ai. Olona lua, ia ulu fale atu tangata ngāui, e ave whaangoi umau ai talafu. Olona tolu, ia vealau atu tupe tumu e peo loi le tai afe tala pepa. Olona wha, ia pipi i le alofa i aufo linga e peo se vasalini. Ma oso fa ia ma sasa oi le fia ma le atai iou lau ngutu. Ia manongi au lava le manuia, ma le whae aina e peio le manongi o pa uta avale wa susunu ina. Ia po atu lau ala fau e le oli ma le fia, ma e tangi ma malingi o le mata o le fia. Ia ngalo ma le iloa e wha lave ma wha fita auli, le numera lo fale, ma le nuu e te nofo ai. O le nei le whengainga wa toi o sia. Ia manuia ma e fia. I le nei tau sanga ma e pese ma aleluia. Wha awanoa lo whale a fio ai le tua le nei aso. Ma mana tua, e le lei mo oi. O le ese tātupu Funeral Directors o se whale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whengatā o na o le malanga al maliu maleoti. E mawhai foi o na lātou awina atu ma awina mai tino maliu o e pele mai so o se atu nuo lalolangi. Mala auno le ese tātupu Funeral Directors i le lua tolu fitu o. Lua tolu fitu o. Pea fiu ane ele se fulu malebalu Norman Spencer Drive in Manukau City. Radio Samoa, tasili mai batolu, amo. Radio Samoa. Tasili mai batolu, amo. Panule vau sei tau sangi mai, katule langi sei sa ili mai.
mana tua yo ma fau fau na ile master dingai ya so manava lawa mio esa otiwai baligio noi matsupe wetu Ea na whawhiwhianga sui whiwhiloi o le manawa o ngā luenga. Ea mare ngā ngaifo fo i o whaiva o le atunu pele Samoa. Sa utou ngā pāti ai le so tālusia. Ea sa whaamamaluina mausita ia. Ea le tele o tū la whono e pui pui ai lo saunga le mu. Health and safety policies and regulations within the working environment. E le ngata na pui pui ai oe a wai tā ua tele, e le mawhaina tu ua, i so se teimi au te whaamanatu ai le tā ua o lo saunga le mu i tu tonu o whalewhai ngā luenga. E le ngata foi la i le pui pui o oe, a o le pui pui a foi, o mea tō tino, i ama a seta a le whalewhai ngā luenga. Ai a ua te mānama, i ama kou sāwa wari whaakasi a koi ma mea kō kingo a le whalewhai ngā luenga. Whamanatu fo i a te oe. Wa camera loa atoa. Hidden cameras. Ai, tasile natu la fono lo whaia nei. Te mile nei lo mātou ngā lue ai. Ile ai a te tau o le tangata. Ina ia aua ne I whaalafia as a company
Po se fale whainga luenga. Ia se mea po e ata. Ua le whaailoaina i le au whainga luenga. O le aia tau lena, e te tau ana whaali i tangata whainga luenga. O i o lo o to le camera, e le whapela ina i sue bale ai. I lo le whaamaoni. Ma lo palafu. Ma lo pefu solo i maluatu i o masawi. Ai olo o i loa ai. Olo o iai mata e tele. Olo o au tilo atu i ate. O e malau mea nai whai. O le vaenga la nao de tūla whono lo mātu ngā lulua e fo i maisi vaenga la tau te policy analyst ina ia mawhai o na iloa. O le ia tau fwale nā tangata nā te tiltilo. I nā te iloa o lo iai ia me o lo pula mai ma tiltilo mai i ate. Oi, ioi. Mana tua lea soa nafi sa tātou tala doa ai. I le ngā inga mua laba a le Palestine o Amerika le a whaia nei pe amai a le whatautonga le asaluas fulu o le masina o Januari. The inauguration and swearing in ceremony for President-elect Donald Trump. Sa tātou tala noa na nafi, ona o le lipoti na au mai le whai unga le vai aso. O ngā inga President Donald Trump o le a whai. Whai ngoina o le mass deportation. O lono winga, o le a matua i a su e whaatapito umatangata o lo ono nofo whaasoli tu la fono i to tonu o le atunu. Ai, na paule me tauna whailo i le atunu. A e loa, siaki lau tusfolau. Ma ai lau green card. Ma ai lau visa. Ma ai I lau no fo mau ia po o lau sitseni fo I tono le atunu. Ai loa lavala o lai le lei oe. Ia ma o lo o esa vali le tu la fono. Ia na ilo li o lai sefe ma le lei. Ai e ai a fianga o le massive deportation nei. O le a lote atuai matangata. O lai e le lei o latu pepa. Ma o lo ono nofo whaale tū la fono, e le o soli tū la fono. Ina o saula li poti le da, le ana o whailo I la sona nafi. Mass deportation by Trump will hurt the United States of America so badly. O le a matua I wha manu ai lia ai le loto I whale wha pena fo I le tamau a inga. O le malo tele o Amerika. Mafuangala nei, mua, the economy will collapse and will be sent into recession. O le a matautia le meo o iai, ia le tamao a inga. Ia maa o le a whapena fo iona whaititia tupe maua a le atunu. O le tupe whasoa mo le tamao a inga, mo le ola manuia o tangata uma. Lua, the high cost of living will continue to rise. O le tau mawalunga o le soifuanga, o le a whaawopea o na si mawalunga. Groceries will be expensive, lona wingala, o le tau o whaataunga o mea ai matau mawha, o le a si foi, ma whaawopea o na si matau ngutau. Agriculture production will drop. O fu o whaere leanga o whatoanga. O le a pa u maulalo. O le a le to yeini whatoanga. O le a vai ia le sapalai. O le tele o tau mawha e maua mai. I whatoanga ma whaere leanga le atunu. Livestock and meat production will suffer immensely. O a ano manufasi malafu manu I le atunu o atoa. O le a whaititia. Mai o le a whaaleanga ina fōi. Pe o le a le toe ngalua ina. Ma wa aia whaale lafu manu. O lo o maua I le a ano le manufasi le lei. High inflation because of tariffs. High tariffs are now on imported goods and food. Le a mawalunga le sitanga o le tau o tau mawha.
ma mea au mai i tonu o le atunu, pēr whai o le a oka mai la o le ini ni fua whae le leanga. Ia ma mea o la fonga e tuu i lunga o le tau o tau mawha, ma o loa o lo au mai i tonu o le atunu. Aisea, mana tuala, a whai e tuu i lunga mawa lunga ia se tau, ia pa o le vaenga fo i o le la fonga e tuu i lunga o le o me ai ia whapea fo i ia me o ngā ioinga, ma ngā ruenga. Goods and tax services. Pa o le goods and services tax. Le vi GST le tātou te pisa i fo i tātou i Samoa. O nei mea umalawa, ai se a o le a whale tonu ele te mau a inga o le atino. Why? O le tali ai. O le fase furu fitu pasene o ta ngata whai ngā ruenga uma i le māua lalo tele o lātou tutongi, lea o le aalu i le tafi, lea la ao i le pasi lea, o le whaate te anga male toe whaafo i o ta ngata whai ngā ruenga i atu nuu na o mai ai. O tau si sila i ai. Awa o le tō tele o Amerika, lātou tele whai ala ngā ruenga lea. Lea la o le ati poti uma mawhaki ki ere ki kaka ia telo tangata whai ngā ruenga nei, o ai la au mai e. E toi train ma toi a o nis tangata whau. Le whāse furu fitu pasene lea, o loro wenga, o loro e tilo i se mea e lata i le se fulu miliona, i le se fulu tasi miliona tangata whai ngā ruenga o le a awhia. Mō lātou ainga, e le a veala na o tangata na o mātua, e alu umakoso a kua mal whanau. A o nisi la tangata popoto, o le a lātou whina wina nei le mata upu lea, ma ave lātou mata upu le whamsinonga. Whai tau miliona tupe o le a whaalu e Amerika, ina ia ti poti ei tangata nei. Ai te i le tae au nei, wa mai le tari le te malo Donald Trump. He is considering this mass deportation order. It makes sense. E te tau ona toe tauwhi te isi mai lana whautanga. Ma lana whaato whala inga i le polo. Inga leo avantu i lana whainga malo whau. Tafi uma ese tangata nei. E le leanga uma tangata nau mai i tonu o borders ia po o tua oi voi. Ioi, nau mai tangata, suru whai mai, to o tele tangata le leng. Iau tau sinsila iau i le malo, ma tangata Latino, po i la tau lea, o le au Spaniolo lea mai Mexico, ia whapena fo ia isi tangata mai i le tu a inga tino ia. Tangata Mexico, tangata Puerto Rico, o tangata mai le Bahamas, Jamaica. Tō telo i lātou, na suru whai mai, ona o le fia maua o se soifuanga le lei. E leo ni tangata soli tū la fono. Ai wō mai, ua whai so se ngā luenga lava e maua e tautu ai. E o lava i saina, tangata mai Afrika. Ua lātou wō mai, ua vea Amerika. Ua lātou a inga, ua ātina e ai, o lātou o langa, whapena fo i mā lātou whanau. Lea lau toi tilo Donald Trump. Le li Palestine o le a whau wina, ma whātau tō o le a salua se fulu o le māsina o Januari, o le tausanga fau. La toi tau white isi mai a. Se i ke isi ange lunga le handbrake ma le tau whilima. Wa toi tilo nei, o ai lea o e ngā lui whātoanga. O le amatua i safa le atunu. I le whaitau miliona o i lātou o lo onga lua ina whaatoanga. Mō le whonga tau mawha. Food security for the United States and for every mouth to feed. Makes sense. Yo, a whaila e toi au tilo le te māloa i le tū lea mō le te mau ainga. Male fonga tau mafo le aturu. Ae. E tupu le whaalawe lawe.
O le awhi ai tangata o le atunu. A o le malo siri o le te lelo na tamau ainga. O lona tamau ainga fo lea. Na fau mai e tangata na ia sisila lai a whai e na o le sifuru tā la pe sifuru lua tā la i le itu la. E ngā lulu e aile to o tele to ngā kapisi. O whaato anga sanga. O meo kāloti. O apu o le moli. O mea uma. O le pakeka. Sweet potatoes and normal potatoes. O lono winga. E le to yengi chips e o le McDonald's. A wafo i o le asioki a toa le tele o tau mawha e maua mai i whaatoanga. O le inisi whaia. Le o le a te tea ma tutuli ma toi ti poti i o lātou atunu. E o mai lisi tū, livestock and the meat industry will suffer immensely. Le to yein tangata e whasia i la manu palangi. Le ko yein isi se lea fulufulu o mamoe, ma whasi mamoe, ma wha mama le tele o tau mawha, o le moa, o le pua, tu lau whaafonga le tunu, o whaato anga uma e maua mai ai a ano manu whasi le tunu. Ngo whawhuleo Trump mai, au ke le koe ice take la soli, I le koe ai ala ma size 2. E la ki poki uma ia tangata sa ngā lulua i le kaunga le susu, ma le au mainga, dairy products. O loa e maua mai i le susu o le pofi, o le sisi, o le susu, o le kulimi. Ia, le o ngā steak ngale o le sirloin, o le filet, titilo atu Trump. E ta ua tele li poti lea na au mai nei le tai au. E tilo i ai. Ma toi whai ai, ma whetuna i ai muni au i lona ma fau au a mata fo i ona fo i ona tau pāte isi le wa au Trump. O makua visko inga la koia. By the time the next election comes around, 4 years in the future, he will be 82. The longest and the eldest president of the United States in history. Ia, olo na winga, e o tu fo i ai. Wa lata i na pāle, o eo mai teimi le nei lea, e wa mata no tōsi se lea, e wa mata na pāle te waka o siri. Wa talu whatu lau fionga fonti, tulisi Samoa. Eo, mai Brisbane, Queensland, ma lo fo whatu toa, ma lo to toa i a tātou ngā luenga i whai. Eo, tātou te whi nau foi, ina ia ma whai. Ona whaafonga le atunu i mea leanga sa whai e istangata. A lai manatu istangata. Lātou te langulangoina, oni mea le lei. Ai le ai. I li ai, ia. Le ala le nā. O le o ta amimilo ai a whapea. O le o to iei se malo si anga ia i lātou. A o le lātou tau ma whai pēpea. Ina ia. Toi uu le paua i o lātou lima. Seso ia si. A o tau sila tu a mata na tu lai mai. Ma o lea wa i tele mau. Mau manuia. Ua sila. Ma ua tofo fo i ai ia le atunu. Ai mai se o nuu mafio anga mai tu malo. Ele i whaia mua ni me whapea. Ele i whaia mua ni polo keti whapea. E tu ina tuai se miliona tāna. E whaia ai ne whina ngalo o le nu. Na pau ale me whai. O le tā pena o le tau li potsi. Ma ave i se suetusi. E ma whai o na wha maoni ai au tau ngā ruenga mātinae. Le tupe na whaalu. O le tupe o lo totoe. Ma iau tau muri i ta iala wa uma o na watu. E le whainga malo ma le committee whafoe. The steering committee. A wai le ai se malo wha vare valea. Na o na atu tongi atu tupe atou. Whamai o mai kau whao le melele. E le ai se malo e whape na o na whai. O malo uma
o ei o lātou te iala, ma iei fo i o lātou whainga whawai. O le ala fo i lana, e le ma whai ai o na taliei na e tula epa, ma lana vaenga, whainga whawai. A le fionga le tamai tai pāremia, ma lana kāpeneta, whape nā fo i sui usifona uma, ole a inga whātua i le atua Samoa utasi. E manatu tulepa. Ina wale o toi tū mālo. Mau whafo le mālo. Whafo ma le mawhala. A i au tau stai pēa i whainga whabae nā na mātou whaia ma whaata oto i nā. No sir. O le tali le nā. O le tali malu le nā. A le sunga lauli ana mali toa. Wa whaiba ni futu ni manu o tangata nei. O le tali malu fo le nā. A le fionga le tamai tai pāremia. Ma le whainga malolo i ai nei. Tātia mai. Pe o le vaenga fo le whalapu. Tong kakia mai. Ngal kakia mai lava. Tātia mai. E ai le taimi o le awhai atu. I ai le fuafuanga le malo. Ea le na. Nga ngat sili le nao na tāwua. E pei o na whaafunga i ai. I le maa whaatalandoanga ma le fionga le tamaitai. O lo vaia le polo kiti o le miliona tā la. Le fionga i le Minstar. Ia Muripola, Ana Rosa, Morio o Ale. Nau fsisa oi. O ai, i tu malo ia. E whapea o lātou inga. Mau mai luma ma whetangisi mai. Ma lima lau whai mai. De anga tele whai ngā malo pi o pio. Whai mea pi o pio. Whai mea whapito. Le maua mai mako milionga. Lei uma mai mato milionga. Ala le tali le fionga le tamaitai Minstar. Tu le epa male i tu malo le pa tu lou taulangi. Ia nao na utala no antu i upu sa sao na sao no ma i le fionga i le Minstar i le mawhatala nonga. Whaafofonga ma mai moa i sa moa. Tau sao mai lafa. I le ngatel na o le si tu malo whasaleanga. O tupe nā watu e whaile lisi. Ia e tā ngofi vai i lea i tu malo, o i lea nu, ma lea nu. A o le whaia. Se ofisa tu tonu o le whono whamai. E le o le mea le nāna matu le taiala e mulimuli tai ai. Never. A le ua ese le mea le whaunga i ele tupe. Le ala fo i la le nā. O lātou sori le tu la fono. Ai, poloka i lo i nā. Ma le tu i nā tu. O le vaenga muri o le miliona o lo tutoi. Ea. O le simple lātou. Very simple. A guideline that is there for transparency and for everyone to follow through those guidelines. Whainga whawai, o whainga ta oto nā. Ne whaua, tula i meilea whainga malo. Mā ngā i taunau siu stai ai. O le lou malona fuata. O le taiao fwoi ma le mea tupu ai. O le aso ma le feelinga. O le aso fwoi ma le matai ngā tila. A o le tāpua inga. E seu i fale. Seu i fale vai. Ala nai le yuna tā uotele. Le seu tāpua i o le atunu. Ai ustai tu malo mae o a whaatu i tumu. O tula o nuu mawhioanga. Ustai. Whai le mea lea. E leo mō oe nā mai le tupe le whaile proketi. E mō i la tau. A wai le o niua niu o ua o tangata sa au tau tutu ai ilunga. Nā la iona o tau se e le paramene manana fō le tu malo ma le tofi. E o iala ina le whaia
Ia whai ngā pāno ta aisi tu mano. Ale mea le nai tauna whai. Whai mō ta ngata o le tu mano. E le whai a mō e. A wā o le na fōfo le nā o le tu mano. E le o se na fō oe. Po le tau ainga, po le tau nu. E iai le tai au se e mai ai. Le si tama whanau o le nu. A ua mai a ona e teu le ala. Teu le na fōa, ma le awa. E se e iai. Ia na fō laula, ia le ilangi mā. O le nāhi tu mano. Ma wha wawa i laba. O atala tangata e whai. Le lei le nofo ma le tofou le antu le mai. Aisea na le lei na tā pena e le ta maloa sa iai. Le lei una tā pena e le tangata sa mua atu i a te ia. I le tofi fou leo o sau nei. Au atala te le fia whalongo i e lumanai. Mai se nga pakalu mai apalalu mai ngā makala lau kasi mai a whai ngā resi kanka ngā le sa i e nunga fua. O whapea e se mea nga ia ma se mea lako ai. Yo, tala nai whai tangata. E vi ia oe, wai tau muli mai, au ngā ruenga yaso o maulo wolanga. Sa e tā pena ina sa tangata le lei. Mo le wha moe lea. Ai alfu siri atu e whi mai a, lei ma se pona ue anga ba. Ma tūn whaka le tūnu e rengi upuleanga upunga. E ma se upuleanga o rau. Nio upu e tala sua i ai suanga matai o whale upolu. Tā o fōilene ina ua fōi mai tua le tala loa. O mai loa toso le whala e luma ile. Le whala papa la ia lea. Tu ui ai runga malau. Sau male si tau le lea. Se i e palu le avato ina ua fōi mai le mamanga. Ia upu ana e whai. Io, a o i fōi le tāno avalea. E na epu mai whai runga, mama puna i whai, mea uma o tu tupu i tonu ale nu. E o lawa i mata upu, a tinamu tamai tai, ma le awa luma, o tinamu tamai tai, ma le awa luma o tane, le malosi o le nu, e o lawa i whanau ma tamaiti. Ma mea le anga i tu tupu i tonu le nu, a tō ma mea le lei, e na epu mai tonu i tādo abalea. Ia na whātua mō fōila ele ina o le tonu e whai lea songa fua. O ai leo lea au mai o kengia, ma whaiso na whono a o ai. Ia o ai fōi leo lea mai matuai. Lau i ai ia tala ma upu fōile le tai limas furu, tai se lau kiro kalama le mafa. E o kengia ai, e ko inga ma tātou o, momoli oe i le tau a inga. Ma tāti e whaatasi ma oe i lunga ole awala. Ina ia tau nuu ma le saunga le mū. Ina ua nganga ifo whaiva o le atu nuu. I dreamed of you once before. I can't believe now you're walking through the door. Walking through the door. Your hair so long, your body strong, you're dark and tall. Boy, you got it going on. You can't be wrong. I'm here to let you know that I love you, brown boy. I love the way you're making me feel. Just looking at you, got me saying how you do. Don't even try to act like you ain't got it like that. I love you, brown boy. I love the way you're making me feel. Your smile, your style, ooh, you're just fine. Ooh, you got me looking to lose my mind. I hope to know you in a way more than just a physical attraction thing. Don't wanna play no games. Don't wanna play no games. Ooh, it's a fact. You got me trapped. You really got me feeling so emotional. I can't snap back.
I can't snap back, baby. I'm here to let you know that I love you, brown boy. I love the way you're making me feel. Just looking at you, saying how you do. Don't even try to act like love you, brown boy. Yeah, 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 making me feel. You're smart, ooh, you're just fine. You got me thinking, ooh, I'm about to lose my mind. It's my time to know how you feel for me. It's your time to be straight up with me. It's our time to make this reality. 'Cause you know it's the way it's supposed to be. Love you, brown boy. I love the way you're making me feel. Don't know what to do with myself. Looking at you, how you do. Don't even try to act like you ain't tried like that. You know you got it wrong. Yeah, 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 yeah. Making me feel. I love you so much. Ooh, you're just fine. You got me thinking, baby. I'm about to lose my mind. I love you, brown boy. Love the way you're making me feel. Love the way you're making me feel. Just looking at you, saying how you do. Don't even try to act like you ain't got it like that. I love you, brown boy. You're all I ever dreamed of. Making me feel. You're smart, ooh, you're just fine. You got me thinking of you, about to lose my mind. Ooh, how you do? How you do? Got me saying, love you, boy. Drive me crazy. Don't know what to do with myself. Ooh, yeah, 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 yeah. I love the way you're making me feel. Got me feeling so emotional. Boy, you got it going on. Reggae music. Bunga ikune vai. Ngalo engale le fuai. Lengon lo temusu fiwe temu fai. Ai sira ui hitile sang mai. Ho api oi ho sititania. Leo le amana ole insia. Inatifa aleanga fusi setele. Tumu never yemiamasi. Oh, I feel to my eyes so swinga. Sweet sanga lesuya. Na yo ringa. Fapi ita oil to fimanilani. Oh no. Hello yate always a fair funny. Oh, I feel to my eyes so swinga. Sweet sanga lesuya. Na yo ringa. Fapi ita oil to fimanilani. Oh no. Hello yate always a fair funny. Watu batania be. Lese yoma. Uya la be. Sa ifemene. Hoa ulang pele. I repeat out se fale manipe. Ele ma fai un ngalo. No matter none so se aso. If I alive alone feeling alone. I do sing alone now. Oh, I feel to my eyes so swinga.
Nana, whawhipianga sui whiwhiloi o lea piapi o le manamba o ngā luenga, ea maranga ngai fo i o whaiva o le atunuu ma le atau o savea. E le astofi le nei o le whaatawhiti o tiute ma whaiva lo whilima o le atunuu. Kiva no te whamai wa sui ale tausanga. Ai le isuia lava o winga. O winga le anga. Atalo whaatu malo tuto tasi. A lot mai mo mai nai Waipahu I Hawaii. A Lucia so watching you from Sydney, Australia. Ya le tofine ya lo ese le fono fatalo fatu. Rotorua so tanga leu malole soifomria. Ya fa perfoi ia alosina ati Audrey Tamotu Leifi Fraser watching you from Vatia, ya America Samoa fa mai Samoa. Mama kwa pa kuku ya ilunga le sipika le Radio Samoa I nei le ya mato I Vatia ya fatalo fatu Audrey ya manduia fori kirisi masi ya te oe ya bolo ainga ya malito ainga a ko umalava Famuina Milo Tole Afoa Tulanga watching you from Wyoming in the United States ya to telefo yo tato ainga wa nofo le stete Wyoming fatalo fatu Fa mai Marietta pi ia kula ia ia Rotorua alosina ati mauto uma o fa solo pili ia fa au no fa longo today ua wala au I le tua ai e tala vou le soifua le whaiwhia o le sunga ia Kalepo Reverend Kalepo. Ya le fa motu ai o te loa sa o fa longo I le tala fa no nole na. O ia talo fai le vai tele. Asi mele le o fa solo pili. O malama. Nena lo mutua fa vale ai vale. Ma tau muli I meale. Le lava o le fong of the line na sao mai I tono le mautafono ma le pale mene I lalo le fua a le vaenga fa fai o le fa tua I le tua sa mo o tas o le tofinga o le fong of the line ia o lona pulo le na ai ao o ina malanga o ia o le sui Yo, e tati ale pulo yo le fonftalain. O ia o le sui fai pule o le vaenga fai. Ele I sau foi la I se vaenga fa pea. Ele I sau se vaenga fa pea se malanga alo ia ale malo. Yo, nena, ta ua tini lo maana malama ia oire le vale lea na sau nei lunga I. Ruta suluape talo falava malu sui fumria ya fa pe foi sina leo mauto umalava lo maua mai le avanoa ina uto es fulma le 5 minute tali tu la e fitu ia matawa lunga tuai ia le tatou por klambe vai e le ma foi ana misi vai le vai o le ola e maua I lo sui fu malo lo ina ia la uto nu ia le uta ale tatou maketi le na ia ma le tatou fale loa e le maunta I fungaone lo afio ai I le saole I atuala tau pa utino e le sfurma le tolu Lappington Road ia vatasi foi ma le faletua ia peka Lappington Road I nai Otara awa tau nu il tatou vai sfur tolu Lappington Road fafte ia tutuala ma le faletua ia peka la ingali ya mo le fa vanga ina pea o le tatou no fanga sulu fa ia tu ele tu ya mo na na vai o le ola ina ya mo le soi fo malo lui ya on na se atu le sia tatou fa le loa numero luas fu ma le lua Templeton Place in Glendon Manurewa lo ia I le tu fine ya mali nive ia fa pe vol to mai tai o marita samwanga mawala vai ina masani fo ia le nai tu langi I le tu I sautenei ea o le tatou faleoloa le tasi market
o lo o iai I na I tonu o le taulanga whaatau I mangele whaafte atu le whiunga le tole whaa. Reverend Larry Tupai Lavelle, ia ma le uso ia whaola tane Peter Silver, ia ma le au nanga foi o lo mwhai ona tali atu ai I le mana onga o le atunu. Ia tau walunga I all Numeratasi Triangle Road, Grand Market I Massey, le tulangi I Sifo, le ai le tātou whale lol na Numeratasi Triangle Road, le Grand Market, le santa ua o le Tasi Market. Ia nā le fisuia inga lava pulenga, a lo whaawau pēa, o na maua I le tātou vai, I le tātou whale o loa nai wha, ai a whai, I te mana o te whai mai o kolo koe wakurau vai. Ia na walau sa wale ia le atou sa vea, o lua tasi lua iwa wha, fitu iwa lua fitu, o lua tasi lua iwa wha, fitu iwa lua fitu. Whatalofa pitoa lava, I le whaafunga mai. A le fionga I le tātou konsula wao o le malo sa motu to tasi whaaftai lau taringa malo whaaftai lau whaata malii ia sa mwhai o na tātou opo o pongi ai foi le whaamoemoe o le atunuu I lana sa ilinga malo ma whaangai nai le maota o Samoa walau talasa o le nao o le teimi mua le nei o tula ima iai ia se tasi o tama le malo, ma tofia o le konsula wao le malo o tuto o tasi o Samoa. O mawhai o na matala ai ia senga. Ma uailoa I fo I Samoa, o le mauta lea. O lona whaasino manga lea. Ma ua tele me whai ai. O ala utala sa o ma le wha maoni le nā. Whai fo I o le taunga tā. O ia vai taimi, o isi fo I taita I sa tūlai mai ai. Te le whaasea iai. Ai nao na o whapena atu. Te le swinga. E le tūlai mai fo o le nei konsula. Ma a apa mai I le atunu. Ma lofa mai I le atunu. I me whai le atunu. I to tonu o le mauta o Samoa. E ui ina vai tuli po le mauta o Samoa. Ma pu mo au umana tofi. O ma malu umana. O talanga o lo wha. O le mauta le nā o Samoa. Aftai lau fionga. I le tama le malo, le tama fo I sa tunu mafono. Afe mata, His Excellency, afe mata, palusa lue whapo, ia po le afionga fo I le suafa ia le malu. Ia, aftai anga leile tua I le se ei mai pe I le tofi, ia ma wha malu lua tu fo I ni tū manianga mani winga, le mi ngao o le atunu o lo whaali atu, le taimi ma le taimi. Ia e te le amana ia lava. I nā e loa I le, te tai e toa le toa wha, e mapo lana whautanga. Ia le na, ona se mai lea I le tawalunga o tātou, whasilsilanga le nei a whiawhi. A wafo, a talo whatu lau whionga le sao, polota I vau, a wheo maumea pen le lua, na lo le malanga manuia, ma lo fo I le tau atai tiute ma whai walo filimba I le whaingo fia le malanga atu iau kilani nei I Wellington e maisi maengo o le atunu nei, ona o ngā ruenga ua totofi e ila ua whionga. I le sao polonte mau, ma lo le seifu manuia. A talo whatu, tiu malu nilo mai awa Francis Rees, ia, manuia fo I malo longa o ani fua fuanga aduad mamau. Mo le whaamboi moe o le kirisimasi ma le tausanga fau. Ia, ai, ele mawhai lava na tuua. Le ngā ruenga tau longo longo, ia mane au nanga a le tātou company masani I le tunu. Ele ngata ina whai mea lofa I tele o me whai le tunu ta alonga o atinae. Ia, le whionga a pestata ma langi whai malo Alan Stowers, ma le tau tua le nā. O la SS o le tātou Pacific Easy Money Transfer
ai ngalo ia te oe, le moana rental la le whaatalitali mai, pa e lua koe le isa kāwale. Atu ele whaabalo, ia i lato uma lava lo ngā rurue. Le ngata i ofisa i nei e whapena fo i o tātou ofisa i Samoa, male malai waalele. Ia whapena fo i uta i ala fua olo, ia i le ofisa au tū, o le Pacific Easy Money Transfer, ia whapena fo i male moana rental. Tau walunga la ia lea o le whamoe, o so baenga, o le ae, o a lava ngai o i ngai whai. O a fo i whaiva. O whaiva o le ngātu i whale, o whaiva o le vau, ma whaiva fo i o le vātea tea. So se mea le lalulangi nei. E ai i lava lona tāwalunga. Tāwalunga o le nei tau sanga, o ngā ruenga uma sa whātino, ya, o lea ua tūlalata i nā. Te ale whetū tani matangi, i lona no whanga e mapu i ai. A o lea so luas fulmane tolu, o le masina le nei. Ia, e lo toi lua vai aso. Toi lua vai aso o na tātou se e atu lea. E tā walunga i le tau mawhitanga, wa tāpena ina, ia, e le whono fofautua mamalu o Samoa. Tā walunga i ngā luenga. Aso luas fulu mare tolu, Malta o Samoa, se lau luas fulu tā la le tau le ticket, e tasi le ticket, ia, ai whapena. Ona se fulu tangata e o mai ai, tanono winga, e awhi lua se lau le tau le ticket. E tasi. Ai tau te o mai a o tau, i ma whaato tonga mai le tau lau lau. I le nā aso. Tā le tū lai whā, wakako pā o ina. E tau ngoto i fole la, awa makan ke kifa ka ngaka. All you can eat and all you can drink. Bring your group of friends from work. Ya, no ne la ia lea. Wala au wane ia le le fionga i le te whono. Ina ia maua sau ticket. Awai fo i la ia lea ona e whapia mai i. Le anga i o. O le a taua male le longoa mai ia le. O lua tasi, fitu o fitu, iva lua. O lua tasi, fitu o fitu, iva lua. Ia pole nubera le atau sa vea le. O lua tasi, lua iva fa, fitu iva lua fitu. Te wha whonga le nubera le na. O lua tasi, lua iva fa, fitu iva lua fitu. Pole o lua tasi, fitu o fitu, iva lua. Don't miss out. Don't be disappointed back your way. Wako over kutalo fai. Sorry with us, ko. Yeah. I'll see a data yet to yellow to so for Mr. Balosi. Tato filwa iai. Ile lofa maleanga le leio le tua. Tato militino fatasi. Tato mili ala fau. Kako fusi me kako kiskisi ma vi ia le tua. Wa uma le nei tau sanga. Kere i la se mea wa fa ia oi. O mani e kau sanga ke fiwa e kau ai ma. Ala ele le ia le alo. Ili ila vea pe sa voi le ar ko ngā mea. Ai. Ngon makua mai maunga re kaimi. Ono ole lofo maleanga le leo le tua. E pui ya te oe. Ai na ona bomboli mai fo leo na yo feeling kangwa slap. Ya. Ya kera oi. Ya le nala ya. Pa bangalo se leo ona to fa fo se upo le ya to se ve o fa le tonu lo ma fo fa. Ya ma ua le to tomadi I fo I lau fa fonga. Ai mol temine. Ya anga le leile tua. Toi wha umatu I le pese lea. Ale Leone High School ina ua nganga ifo whaiva o Samoa. Ta pena mai le fionga. Ia teito, taloto, taleni. Tau ave le ngā ruenga. Se ia o I se teimi o le afiafi. Soifua mai ia manuia lunga o le ala tele. I le wheta aloloa I o le atunu.